Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, how are you today? Today we are going to learn about exposition text in English. Definition and social function, types, generic structure, language, features, and an example. Jadi hari ini kita akan belajar tentang teks eksposisi atau exposition text dalam bahasa Inggris. The first definition of exposition text, itu pengertian dari exposition text itu sendiri. A text that evaluates a topic critically but focuses only one side of an argument. Jadi sebuah teks yang mengevaluasi sebuah hal ya, fokus pada satu sisi argumen. The arguments have to be supported by facts and relevant information. Jadi argumen itu harus disupport ya, atau didukung dengan kenyataan-kenyataan ataupun informasi yang mendukung. And then social function, to persuade the audience to look at an issue with our perspective. Jadi untuk meyakinkan para pemirsa ya, atau para pembaca untuk fokus kepada satu isu atau satu pandangan terhadap suatu isu tertentu. Examples: newspaper articles, essays, speeches, and then political leaflets. Jadi contohnya pada artikel pada surat kabar atau koran gitu ya, kemudian pada tulisan essay, kemudian pada pidato dan seterusnya, atau pada leaflet politik. Kemudian some issues: politik, health, environment, education, and social. Jadi contohnya pada topik politik, kemudian health, kesehatan, and environment, ada lingkungan, kemudian ya ada education atau pendidikan, kemudian ada sosial. Two types of exposition text in English. The first, analytical exposition text, and then the second, hortatory exposition text. Jadi ada dua jenis ini ya, analytical dan hortatory. Nanti kita lihat bagaimana perbedaannya. General structure. The first, thesis statement, introducing the topic. Jadi yang pertama adalah statement atau pernyataan ya, dimana berisi tentang pengenalan suatu topiknya. And then the second, arguments, a series of arguments to convince the audience, support the viewpoint with factual data. Dan ada argumen, jadi sebuah serangkaian argumen yang untuk meyakinkan para pembaca. Biasanya diikuti sebuah data-data yang nyata. Jadi biasanya thesis statement itu pada paragraf pertama, and then argument itu pada paragraf kedua, 3, dan seterusnya. And then the last paragraph atau yang terakhir ini ada conclusion, yaitu kesimpulan. Nah di sini perbedaannya pada analytical dan hortatory. The first, reiteration, yaitu restate the thesis statement, ini pada analytical. Kemudian kalau recommendation, ini what should the reader do, ini pada hortatory. Jadi untuk strukturnya antara hortatory dan analytical itu perbedaannya pada conclusionnya. Kalau analytical exposition itu restate the thesis statement, jadi mengulang kembali pernyataan yang terhadap isu tersebut. Kemudian kalau hortatory ini what should the reader do. Jadi kalimat terakhir biasanya berisi tentang saran apa yang harus dilakukan oleh para pembaca. Jadi ini perbedaan antara analytical dan juga hortatory exposition, itu pada conclusionnya. Di mana analytical itu adalah restate the thesis statement, kalau hortatory itu what should the reader do, yaitu berisi recommendation. Okay, an exposition text needs to. Jadi sebuah teks eksposisi itu harus apa ya? The first, clearly state the point of view. Jadi dengan tegas atau jelas menggambarkan suatu pandangan terhadap isu tersebut. Kemudian B, use valid research findings to support our viewpoint. Jadi menggunakan hasil dari sebuah penelitian yang valid ya untuk mendukung pendapat kita. Defend our point ya, mempertahankan pendapat kita. Kemudian support the viewpoint with factual data like graph, picture, and chart. Jadi kita harus mendukung pendapat kita dengan data-data yang factual ya, yang berupa grafik, gambar maupun chart.
And then body of the text. Ini each paragraph starts with a new argument. Setiap paragraf biasanya berisi tentang suatu argumen yang baru. And then B, each paragraph has a main point, reason for the main point, and evidence to support the main point. Setiap paragraf juga harus memiliki ide pokoknya ya. Kemudian reason for the main point, alasannya, dan juga evidence atau bukti-bukti yang mendukung terhadap isu atau pendapat tersebut. And then C, each paragraph has to be logically linked to previous paragraph and to the thesis statement. Jadi setiap paragraf itu harus berhubungan ya antara satu paragraf dengan paragraf lainnya. And then language features. The first, they use emotive words like happiness, anger, and then the second use linking words like on the other hand, and then firstly, then, dan seterusnya. And then third, use mental verbs like believe, I prefer, I agree, dan seterusnya. And then the fourth, use present tense like I ate, the lion runs, dan seterusnya. And then five, conjunction should be used like and, but, or, dan seterusnya. And then also here we have one example. The title is The Importance of Education. Education is most important among all of us. Education plays a very important role in your life. For living a luxurious life or for living a better life, you should be educated. Education is that which transforms a person to live a better life and even a social well-being. Education is the one that doing something constructive in our near future. It helps a person to show their best by their mind and spirit. It gives you a lot of knowledge in whatever aspect. Education plays a vital role in your success in the personal growth. The more you have knowledge, the more you grow. Being educated and earning a professional degree prepares you to be a part in reputed organizations, companies, or institutions. In today's competitive world, education is necessity for men after food, clothing, and shelter. Education is the solution of any problem. It is the only education which promotes good habits, values, and awareness toward anything like terrorism, corruption, and much more. Education is the strength to a person, and education needs to a person. Okay, that's all for today about exposition text in English. Thanks for attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.